Tcuh yehˇ luˉ a naˍ chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 1 ha pa January ha pa taˍ veu laˇ leh, ha pa suhˉ teˇ nyi 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Caˇ laˇ g'awˆ g'a taˍ ve lehˬ, 17,913 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o, a naˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ a naˍ lehˬ, awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve a naˍ ceˇ, 11,411 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ k'awˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ a naˍ law k'o, g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ ceˇ le. Ca hpiˆ ca yaꞈ leh g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ ceˇ mehˍ. 9766 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh, ca hpiˆ ca yaꞈ ve law k'o, 3897 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. G'aˆ tawˆ ve a naˍ law k'o le, 1239 g'aˇ ceˇ. Leh le awˬ kaˍ awˬ nyu ve เชื้อไวรัส teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le, a naˍ COVID 19 peuˬ aˉ k'o le, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ, ซิฟิลิส a naˍ, หนองใน a naˍ ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ suh maˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ yaˇ gaˬ-oˬ law mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai leh, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ naˍ ve ceˇ. Leh le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ law k'o kaꞈ, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, ca hpiˆ ca yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shu aꞈ kehˉ hpehꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ la ve le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ law mehˍ. Le hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui COVID a naˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh, awˬ chiˇ hpoˆ hpoˆ leh lawˆ naˍ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ chehˇ ve law. Le a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ yaꞈ hpehꞈ laˇ k'o, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kuiˉ le. Teˇ yaꞈ law k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ ehˍ hpehꞈ la-oˬ law mehˍ. ค่าฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ tuˉ keu mvuhˇ hk'awˇ shaˉ taˍ leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ naˍ maˇ dehꞈ naˆ tawˆ e ve te leh jiꞈ mui duˇ ehˉ maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ neˇ hui chaw yaˇ mehˆ suhˍ nyi mawˬ maˇ g'a ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ k'ai ve law mehˍ. Chi teˇ hkui lehˬ le neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le ค่าฝุ่น PM 2.5 maˇ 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 ve teˇ hpaˍ le application teˇ hpaˍ tehˆ nyi tuˬ kaꞈ cawˬ ve law. Le nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Play Store awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh le nawˬ hui tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, naˇ kaꞈ อนามัย g'a keu cawˇ ve naˉ le awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve law k'o, hk'e k'o mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jiꞈ mui duˇ ehˉ awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve law k'o, aˉ hk'aw chehˇ k'oˆ ve law le awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ k'oˆ law le awˬ baˬ a shu yawˇ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui ga daꞈ g'a ve lehˬ, aˬ miˍ taˇ tuˉ le aˬ miˍ maˇ tuˉ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ mvuhˇ hk'aw dehꞈ naˆ tawˆ e ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a gu ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ k'o กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ